يا من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, mga pagari ko, mga babae ko, si ko Islam. Paganayron na papanganin ko si ko kadnantan wa Rabbul Alamin. So kalilinta daguso kapipia ginawa. Marururan ama na si ko salam ini pangurawakan rakano. Na pakimbagian rakatan wala sagyang kaaya dunia na ayamala na sa alungan akiyama. Allahumma amin. Makasaba pro na aya ini mabubaloy kabugantano sa usayan ko taman asindadanon o sabutano naguso ilmo tanoron sang kaya makampata oras akapaka pamagpadatano nagyang kaya pisusunan o di na mga pisusunan o simba. Ayaw tuwa sabab kaya pili atano sa giyay kabugantano sa usayan sang kaya mapi kagagawi nakagi so sabad ko sabagi o di na so kalilid si ko pupugingid sa giyang kaaya dunia na diiran di imi pamagisa gulalan sa pakaysa ko mga ginawairan o di na si ko salakaw kiran ko orian o kaya nagairan sa kiyaw saya o mga ulama naguso mga duat sa ayas sabab aki adna rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaaya dunia na simba. Na napapakagiraw siran o pamaka ayad na titu-titu benar. Aki adna rakatan walla sa giyang kaaya dunia na simba. Na namya sawang tanwatiran manaika at idid na punggalbakan tano. Di tano ken na di tano paginom, di tano pakaturog. O di na di tano paningkawayagan, di tano penggalabakan sa mga galabak api pipakairatan o agama. Kambaling tano si ko mga masagit na penambayang tanoron. O di na sibay tano si ko mga tawan-tawan darpa na ipamayandag tanoron so simba sa taman sa ron tanoron kataroto pisa diyan di. Nagyay sabab ginan ni sabab kaya piliatano bandingan sa giyang kaaya pusin tano imanto. O baka kalo na naso parampayan ng usayan tano o di nagyang kaaya mga katigan tanoron naso katataguan sa anganangan pamikiran di titik na so paratian yan o di na sesangka sa o bamataan ay akiad na rakatan wala sa giyang kaedunin na simba na ubas kanyan kaliwanagi sa makapangimbenar sa kanyan o di na makaparatias kanyan sa tarotop sa matamataan aya sabab ki babayan tanong sa giyang kaedunia na simba ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya simba fal ibadatu anwa'uha kathira. Giyang kaya simba na so mga klase niyan na miya kadakdakal. So mga klase yang kaya simba na miya katakatakar. Na siya ko nang panudatan ron kasuldi sa giyang kaya bandingan tanong napakasagad tanong sa mga didilapat so katitibal o di na so tarif definisyon ng kaayaptero na simba. Ayaptero na simba na sutigo mga ulama kullu amalin salihin yuhibbuhu Allah wa yardah qawli aw fi'li zahir aw batin fahuwa naw'un min anwa'iha. Ayako naptero na simba na sulang-ulangwan o galabak amapia kebabayan sa kanya no Allah agu ikasusuat sa kanya no Allah katero anta kagalabak mapayag sa masulan fahuwa naw'un min anwa'iha
nas kanyan na klase apad si iko pisusunan o simba. Ginando sa katuro no Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sa tiyan fal ibadatu huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali zahiratan wa batinatan. Ayamanan yan na ayatigu Shaykhul Islam aptero na simba. Naginan na ismanan amararang kumyan sulang ulangwan taman. Ngaran amararang kumyan sulang ulangwan o mga langulangwan unganin. Ikebubaya wallah, pagkebubayaan wallah wi kasusuatian. Katero anta kagalbak mapayag masulan. Naginan iptero na simba. Opama, kaso kababaram pa nga naakalian, koptero na simba, na api ayabu patangan yan pamikiran. Dalaman yan sa geda-geda, nagyang kay definition, giyang kay tarif, apitero Shaykhul Islam, makapantagsiku Islam, ibada, na yamanan yan na kesanangan sa kanyan. O di na pekakep ang koto kapipikiran yan nun. Sa din yan kaketarim sa uba ayapter giyang kay kaya tanong sa giyang kay dunia na basimba. Sabab sa ayapiter iyan, na ayapiter na simba na sulang ulang wan taman, lang ulang wan usay, kebubayan sa kanyan no Allah, kasusuat sa kanyan no Allah, mapayag sa masul na simba. So ayam ituturo iyan, na kena ubayabu aptero simba na kapanambayang. Kena ubayabu aptero simba na kapamuasa, uli na sa mga salakaw ron. Kamararang kumyan sulang ulang wan taman, katiro galbak mapayag masulan, agiyuto mapayag masulan na katiro agugalbak na ikebubaya wala wikeswat wala namin itong ito sa simba. Yan na katitimbal lo maana o ayamanan yan na pero na simba. Sabab san nanandudan tanong ang kaiya bandingan tanong mga pisusunan o simba. Sa mga ulama na piyakatluiran bagi ang kaiya pero na simba. Paganayron natiyan na al-qismul awal, ibadatul qalb, simba, adi makanggulalan sa puso. Ikadua na ibadatul lisan, simba adi makanggulalan sa dila. Ikatlo bagi, aptero na simba na, ibadatul jawarih, simba, adi miku ato anggota. Na ayang bagatan ron sa oras, nagiyang kaya paganay ron. Insyaallah, taman sa ayamanan yan na, parang tanong ng kaya makampata oras sa di tanong di ka pamagpadaiman to. Giyang kaya ibadatul qalb, simba di makanggulalan sa puso, na kana ba kailangan na maptero dila? O di na kana ba kailangan manggalba ko ang gota kasi ibu ko pos o manusia na yamanan yan na miyakanggalba ka din sa simba. Sa ibu ko masul no manusia na miyakang galbak sa kanin sa simba. Kana uban yan Peteru. Kana uban miyang galbak ko ang goat ayan. Kakalb. Galbak ko puso. Na mga doy tanoron. Pagampaganay simba adi makanggulalan sa puso na i'tiqad an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Tangkad na ka. Terima na ka. Amata-mataan ada at Tuhan arawar ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Nagutariman ka o di natang kadana ka amata-mataan asa Muhammad na sugu wallah subhanahu wa ta'ala. Tang kadana ka kanabang aptero kanabang panggalaba ka ang gota ka katang kadano puso ka. Gibu ka katang kadano puso ka sada at Tuhan arawar ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama ayam naging na la ilaha illallah na tira man na iya la ma'buda bihaq illallah da Tuhan suatan benar arumwar ko Allah pada kayo sayran na tira naging kana na la ilaha illallah nanudun so an nafi wal ithbat ayam na niya naging kotwa la ilaha nagyutoy an nafi nagyang kota illallah nagyutoy isbat. Ayaman na niyan na la ilaha. Iyang kota maan nagyang ta la ilaha na tengkeden ka. Terim anaka ada at Tuhan.
pembagay sa kadato nagu kuasa kadato. Daat Tuhan pembagay sa riski. Daat Tuhan pembagay sa moretaw nagu dimbagay sa moretaw. Daat Tuhan pupengyak nagu pupengimatay. Daat Tuhan ang babaya-baya diinggira kulangan taman sangka iya lagi utim tu sa isbat paya kada ka illallah ayabu at Tuhan pembagay sa kadato na su Allah. Ayabu at Tuhan pembagay sa ikomoriataw na su Allah. Ayabu at Tuhan benar pupenguyag na pupengimatay na su Allah. Ayabu at Tuhan siksa si iku mga tao amiyongkir na su Allah subhanahu wa ta'ala. Nah tiyang kadagaw to. Emani na tiyang kadaka ayabu at pembagay ka sa rizki na su Allah. Tiyang kadaka balas si iku mga amal. Adi manggal ba ko urip no Allah sang kaya dunia na su Allah yung bagayon sa balas. Aya siksa ko mga tao amiyongkir na su Allah subhanahu wa ta'ala. Na annafi, kadagaw to. Ang kayo to, ilaman. Anto na pagimulangan aya pagimulangan na aya pitero na daat Tuhan. Ilamang aya pimbasaro na daat Tuhan. Aya marururan sana maana na adna mga padatuhan. Adna mga padatuhan. Lagi tipe kada na ka. Kagi so sabad ko may mangongker na adna mga tao abiyeluiran at tuhaniran sa mga malaikat. Adna mga tao abiyeluiran at tuhaniran so mga kuburo, mga awliya. Adna mga tao abiyeluiran so mga jin ayran Tuhan. Adna mga tao ayamananin na so mga barhala ayran biyeluya Tuhan. Adna pa naman siya asudun so mismo ginawa niya na biyeluin na Tuhan. Sa slide katero no wala afaraita man ittakhadha ilahahu hawa. Yang ko tataw pugunutan niyan so baya ginawa niyan na aya piki betul sa yang ko tabay ginawa niyan na ilah. Tuhan ay niyan pugunutan. Nagyuti pakadaan ka. Da ka pakagagaw ginawang ka. Da ka par ka si kulangwan taman enun tabu na aya pakagaga agu aya papaapar na so Allah subhanahu wa ta'ala. So kaparo manusia kabaya o manusia na matatagus ko kapaar wallahu subhanahu wa ta'ala gusto kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Api ay buha ko ang tanong ibarat. Na pa makasisir ka tanong so kabaya gusto ay man na kapaar. Na mante ko pama. Inwari da mabubaya sa pangit. Di tanong kabubaya ano ba tanong bali pangit. Yung natin siya ito guwapo na sa kanang nabako guwapo. Inwari siya ito na kawasa na sa kanang nabako kawasa andid ni kaya pita yan na miya taliya baguran sa di ka paning kawayagin na di ko pakatamo ko. Pala tanuman mabubaya makatamo ko. Ugay na inwari siya ito miya katamo ko. Akan na bumararasay na sa kanada ko makatamo ka mararasay ako. Pala tano ay man yan nakabaya sa pakatamo ko. Pala tano ay man yan na mabubaya sa mi puro sa pangkatan. Inwari siya ito amin ni puro sa pangkatan na siya na dami puro sa pangkatan. Sabab sa ayaman na so kabaya na palaya kapaaro Allah subhanahu wa ta'ala. So lang-ulangwan o ayaman na niya na kapaartano, kabayatano na si matatago sa tahta iradatillahi wa masyiatihi. Siya nan matatago si iko kapaaro Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab san na ginanikun ka pagangkat na ka si ko pus o kaso para tiyaya o di pa kapangintuan na si ko sadakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala sa ayat 3 na kaon na so di ka pangintuhan na, di ka suat ako, titu Tuhan, pembagay si ikulang mantaman, titu ay manin na Tuhan, pipatutan ko ka simba, askan yan, imbabaya-baya si ikulang mantaman. Ayamanan yan, na pakapembagan na ka ko, piyagan na kanakan, opos o kaso, manap para tiyaya ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa kata mama, niya panutul sa hadith, aya kaya panutulian sa hadith na ded na miyang gilibag kaya ito mapya. O katataguyan, ko din hindi ka pangintaw sa iko dunia. Na miya sakit sa kanyan sa minitaral o akapukastian taman sa miyagda sa ginawa niya na di pa kabagre. Na so kaya gada din sa ginawa niya sa kanyan na di pa kabagre. Nananapyang isa na niya sa iko mga watayan. Tiga na amay ka matay ako. Na katigin upatay ako, o di na si ko riyan o kapatay na tiyan, na ay akong gulaw lang ninurangan na, fahrikuni. Ay manan na,
tutong ako niyo atigin. Ori na tingin no kapatayakan na tutong ako niyo. Na ori na tingin no kabalo yak na oring, nayap man natin na punggulaw laan yun, nabuyuan niyo so badanakan. Na mabuyo niyo tingin so badanakan, ang baloy umbi, na bagiin niyo sa dua bagi. So sa bagi na tingin na pere niyo sa kaludan, na gusto sa bagi na pere niyo sa kalupaan. Falam mamat, agi amatay ang kutwa sa katawa ori panwallah, fa'alu dhalik, na pinggal ko mga watayan, mga pamilya ni ng kutwa, insanan yang kiran, tiyotong iran. So kaya tutong yan, nabiyuyuiran. Mimbalo yung binabigiran sa dua bagi. Ini pere kira so sabag yung sa kaludan, na ini pere kira so sabag yung sa kalupaan. Sabab sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagyong kabasatan wa sa kanyan imbabaya-baya, sa kanyan ipapaapaar, fa'alul lima yurid, penggalbakan yan sunganin akabaya iyan, na inad niya ng kutwa, ori pa niyan puruman. Na inisan wallahu subhanahu wa ta'ala, anto na sabab, akyang gulaw lang ka, saging ka na naping gulaw lang ka. Anto na inisimbagang uta, ori panwallah, alamaan al hadith, tigin na, ayabu as sabab, akyang galbakan saging ka, ayaping gulaw lang, na pantag sa kalakakanakahaykad ng ko. Ayaman na siya kito na didam yang galbak yan na mapiya si ko, kaya paginitaw niya si ko dunia, o gaya si sagiyang kuto amasa, akapatay niyan. Kaya tangkadan niya sa skanin na patay, na miyakam bukan si ko, piyagan na kanakan, upos yan, ayaman na niya na ayasiksaon na su Allah. Da asiksaon arumwar ko Allah subhanahu wa ta'ala kung nganin aping galbak yan ang mga raratas iku dunia. Na sabab sa kaya tangkadan niya sa skanian, so Allah subhanahu wa ta'ala na ayron siksa na inikalakyan akakedapan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan amauri na piyaki pangunan yan na ginawa niyan sumiksa. Na sabab sa giyang kutwa, kaya tangkadan yan sa ayabu peniksa, ayabu ang bagay si iku siksa o mano siya sa alungan na kiyama. Kung mga tao amirata-rata sa giyang kaidunin na so Allah na sabab sa mimbakan si iku puso yan na kaya sabab panuto sa kaya rila iron wala piya kasulin si iku surga. Na kanaba miya terudila. Kana ubam yang gelbo ko anggota. Kapaya kang bukan yan si ko puso yan so manapanakaparatiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni Nabi sallallahu alaihi wasallam na pansami aloy na tiyan at taqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi 3 marrat. So at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam so kalak si ko Allah subhanahu wa ta'ala na si matataw. Ito turo yan nararabiyan sa di na nitiro sa miya ka talo. So kalak na si matataw si ko ay manan yan na pos o manusia. Ayadar pa o kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayadar pa o paratiya si iku Allah na si iku puso. Da amata oron arumuar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag kaya pupakaw kay sa kasandagan, kapag kaya yung tapagili na ka, ay manan yan na tao, ay kata yung na miya kadalay paratiya. Uy na kapag kaya yung na pamanatabi na kapag ito na imananin na miya kalala ang munafik si iku Allah. Kagi ay mananin na so puso, nagyutidar pa o paratiya. So puso nagyutidar pa o kalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Giyuti kapag ada pagili na kaya katawin kaon na mala paratiya si iku Allah. O gaid na sukatan tuwan yan na giyuto na tao to ang munafik si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na dito no, anto na ibra sa giyang epitero tano. Dito no ay mananin na padalos-dalos sa tigu Tagalog, iba tanong kukum ang kutwa tao. Kadita no katawan, so damir yan. Dita no katawan ang kutwa, paratiyan yan. Dito no di emalay parati edis ka. Dito no di emanan yan na mape koneksyon. Mape emanan yan na koneksyon si ikwal adis ka. Dito sabab, pa kaya emanan yan na ayabu pagumpian ng manusia na suginawan yan. Umpay manusia ginawa niyan, na nayaman na niyan, nasusangan niyan si iku kapupugin ng tao, si iku Islam, nasanganan niyan, di niyan kukum ang koto ayaman na niyan na tawa siya gito na naraka, kakapa kaya ayaman na niyan, naskanin nita ko surga, naskay tao si iku naraka. Hababasan, naging epitirutan wa i'tikadu an la ilaha illallah. Tangkad na ka, terima na ka sa mata-mataan, ada atuhan, abnar, absuaswatan, inuntasu Allah subhanahu wa ta'ala, na ini suguruk tanwini wallah. Siko keteruan yanun. Sa tingin mana iya, fa'lam annahu la ilaha illallah. Yari surat Muhammad, ika 10 agu, siyaw ka ayatan. Tangkadang atig wallah.
Tangkadang ka mata-mata anaya. Ada atuhan benar. Da atuhan benar absu aswatan. Illallah. Inun tabuso Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sebuah Allah. Tangkadang ka mata-mata ada atuhan benar. Da atuhan ay mananya nagyang utap yang aluitano. Inun tabuso Allahu subhanahu wa ta'ala. Rakian suka pakagaga. Rakian suka paar. Sekanian mananen na di tetakdir. Sekanian iinggira-gira si kulang ulang manu kaadnian. Ini sugur kanan wala. Orin na Peter wala wastagfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat. Pamangani ka sarila makapanta kudusan ka. Naraks nga panagiso ay mananen namnya maratias iko mga dat o gusumnya maratias iko mga bay. Pangani ka bu sarila sabab si ko mga kadusta na ka. Naraks na konsum niya maratiya si ko mga adat o usiko ay manan niya maratiya si ko mga bay. Siguro ka wala pamangani ka sarila na pamangani ka sarila so niya maratiya si ko mga ay manan yan na mga adat o gusto ay manan yan na mga bay. Sabab san na nagina ni paganay ay inaluitan no sama na beray lang masagi nga oras tan. Mga 15 minutes pa. Na. Okay. Ikadua, akala siyang kaaya simba di makanggulalan si iko puso umano siya na mahabbatullah. So babaya si iko Allah. So babaya na aya katatuan yan na si iko puso. Giyanan ni pakaasalo para tiya. Giyanan ni pakaasalo emanen na para tiya. So babaya si iko Allah subhanahu wa ta'ala. So mu'min, na ayasipat yan, na diniyan pakiunaan so babaya yan ko Allah subhanahu wa ta'ala san ko sa lakawron. Ayasipat o mu'min, na mitataral ang kutwa, babaya yan si ikwalla. Matatanto ang kutwa kap kubabaya yan si ikwalla si iko, diniyan di ikinggulalan ko mga suguan wallah. Matatanto so babaya yan ko Allah, ko diniyan di ikapananggila ko mga lalangan o Allah subhanahu wa ta'ala. So sabad ko mga ulama, na Peter Iran, amay ka sutaw na dinaditero na kababain niya sa Allah. O gaid na di niya panggalbakan ang koto ang mga galbak inipaturay ron Allah. Lalagusa kanyan ang koto ang mga lalangan inisaparo no Allah subhanahu wa ta'ala na di benar ang koto adinyan dikatero sa kanyan na kababain niya sa Allah. Kanabab kailay, ako kanaba eman na niyan, kanabab kailay, so titu kap kababae nga si kwala, o gaid na ayaropaan yan, nagyang koto ading ka di kinggulalan ko mga suguan no Allah, agusto din ka di kapananggilay ko mga lalangan no Allah subhanahu wa ta'ala. At na mga tao, adi silang di imbal sa mga asalakaw si ikwala, mga barahala, pagkababae niran, sa dataro kap kababairan si kwalla. Kaya dango takya teruan yan sa tingin man niya, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Pada ko mga manusia, sabad ko kasabot sa nga kateru Allah, pada tigu Allah si ko mga manusia, ang kotwa tao adi mang baal sa salakaw ko Allah ang mga katuhanan. Agi ang kotwa di ran di mbaalan ang mga katuhanan, asalakaw si ikwalla, yuhibbunahum. Pagkababayan niran, siran. Kahubbillah, sa dataro kap kababayan ko Allah. Nag-iiptero na, mahabba ma'allah. Naging kaya al-mahabbatu ma'allah, nag-iiptero sa shirk. Shirk. Papakasul si ko shirk. Di kapakay, o baka pangbaal sa mga mga barahala sa lakaw si iko ay mananin na Allah subhanahu wa ta'ala kababayan ka sa dataro kap kababayan nga si iko Allah. Shirk. Ngayon ito, nadda mga kalasi ang kaya babaya. Ad na babaya, aging uta Peter tan, aging uta Tito babaya si iko Allah, aging uta, kang galbakang ka kung mga suguan yan, agusto kibaga ka na kasi kung mga lalangan yan. Agugiyang uta Peter na mahabbatu fillah, yung uta, kaya babaya ang uska para si iko Allah. Kaya babaya ang uska ay mananin na, pagariya ka na para si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ko to ay mananin na babaya ma'allah. Mapupuntira sa giyang kaya katero wala. Nagyuti mutun sa shirk.
Niya kasulis ka niya si iko, shirk. Opman, no, napagisa, na naostad, antong ang takakuan, andin ba? Sukap ko ba ita si iko amata? O di na, sukap ko ba ita si iko inata? So, mga pilong ba ita sadar? Sukap ko ba ita kiran? O di na, so, ina o mga wata, sukap ko ba ita kiran? Boto pakasul sa shirk. Dayo timutun sa mahabbah, al-mahabbah, jaiza. Sabab sa gito na, tabi'i o manusia. Tabi'i akap kebubi nga si ko inaka. Ama aka. Tabi'i akap kebubi nga si ko mga wata aka. Tabi'i akap kebubi nga si ko inaw mga wata aka. Tabi'i sukap kebubi nga si kiran langon. Ugid na mga martaban yan. Nagina na tabi'a jaiza. Ugid na, ay pananggili ang kaon, na obamitara lo ang kotwa kap kebubi nga kiran sa kaalangan niran so simba nga si ikwalla. Kapbali sila na malafit na. Bali sila na malafit na. Sukap kebubi nga si kotamo ka na pananggilayin ka obamitara lo sukap kebubi nga ka kapakaya giyutoy makaalang raka sa kalipating kasi iko Allah ayar kong bigay. Pananggilayin ka obamitara lo sukap kebubi nga si kulang wantaman ka kapakay amang gulo la agiyuto imbeloy a pangalang raka sa kinderenon nakako inisugur ka wala. Diba Peter wala sa Suratul Munafikun? Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Sumirati yan, ubar ka nung makatambang. Ubar ka nung makabalamban. So mga tamok iyo, agus mga wata iyo. Kotadam niyo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Laman pada ngayon siya nang ngayakwana, miya simple. Kama na, miya ka nabamalab. Di nga ya cellphone na kububuentan mo niya. Di nga cellphone na kububuentan mo niya. Ang kaya no to, nakapakasip na matataguso, kawayag-uyag tanong. Kapkawayag-uyag tanong. Saya matataguso, ayaman na niyan na sabab kapka ko atano ko riski tanong. Priski tanong wala. Kububuentan mo niya. Na nakapakay agiyaya na upamaka di pananggilaan, di ka pananggilaan, nakapakay ang buloy ni pangalang sa kakalipati o oripan si ikwalla. Kaya no to, naigida inusar si kumarata na pulo ya pangalang. Si ko makakangudan na, api gira ako na, gira sunga may sa jamia, o di na gira sunga ko sa jamia, isa man na siya ako matatago sa iyang kaya sa city, sa Jordan. Maranya ako sa iyang kaya Malas University, dagiyang kaya Al-Jamiatul Al-Orduniya. Nagira sunga ko sa Karak, kaprobinsya to, mawata na digyan nga kagayan Marawi. Nagira pagda ko sa bus, naapya si sa mismo sa bus, na pangailang na mga kangudaan, naapya sa bus, na gumigiraw siya ni Magim. Namiya ka binasa kirano to. Badi ay manan yan na ad na mga itiba. Paman ad na mga wakid na ni Manggulola, ad na mga kangudaan, napkapitan sila sa iyang cellphone. Da torog. Niya kabalang bangkiran to. Sabab sa giyang ko, takap kububeran ko silap mo na gusungan na mapapadala mo, laidang ko mga games, na kaya alangan niran ang ko to simba. Niya ka lang to ko simba iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakaya di siya makapsimbi sa subo. Pangapipitan sila na di siya makapsimbi sa subo. Na yaman na napapakasuldo to sa giyang ko ta. Dimbeloy, ang ko ta yaman na say, mubah, ibaha yaman na niya na papakabinasa sa ikaw manusia. Lagi mo takap kebubi nga si kwalda na pakalubi na kaso suguan niyan si kulang mantaman. Penanggilan na kaso ay manan na say ay manan niyan na inisa para ka wallahu subhanahu wa ta'ala nagalbakanan o puso na amay ka makambukan so ay manan niyan na babaya ko Allah subhanahu wa ta'ala ko puso manusia na kana baka di makatero amatatago si ko puso ka na simba ay pagtuko puso ka. Simba ipagtuko puso ka sabab sa mabukan si kopya ganda ka nakano puso ka ang ko tababaya ko suguan wala. Kana ba nga di pamimili eh. Sa mga babay na, mga babay tano na katari meron sulang-ulang na suguan. Hugay na ubang agiran alo yung kota ko kumanukan duwe. Kaya lang itiran. Na nakapakaya pagiktiran na nan. So suguan mo Allah na kana ubay manan yan at di pamimili. Pagkababayan so suguan mo Allah subhanahu wa ta'ala si okay takapaka o untol yan. Yun ang isabab. Asubabaya si ikwallahu subhanahu wa ta'ala na misasangkot ko babaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ilaman nang utay na litan nga paganay kaso ay mananin na katangkada sa mataan na ay mananin na datuhan benar simbaan inuntas wala na misusumpatompan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kaino to na so ay mananin na surot o kapterima ko simba na misasangkot si iko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diterima so simbang ka amay ka makaliliyo si iko kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diterima no pamana penggal ka sa simba. Si iko ay man na ropa kana begitu so kini ropa anu Rasul diterima abadan diterima wala. Na lagi dan kaya bebaya si iko wala ini sangkot ko bebaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diketanto subabaya ka si ikon Allah subhanahu wa ta'ala amay ka sa manusia amay ka sa orip ng Allah na ipkegudian sa sunnah okay to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kena o bebenar ang kota ninong dikatero sa kanina kebubay din so Allah. Tunay Peter wala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Terwang kaya Muhammad amay ka sa kanuna kebubay ni so Allah. Fattabi'uni na unuti ako niyo. Yaman ang kota Peter wala terwang ka ya Muhammad amay ka aya betadiu na kebubay ni Allah na unuti ako niyo. Kapag ada mga tawa di ran ito na kebubay ni Rasulullah. Okay day kerap kewadiran so okay to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na minisangko terus so babaya ko Allah. Diketanto so babaya si wala taman sa dikababayaan. So say amini taling mau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikababayaan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa milbi si kulang man taman. Taman si ko ay manan na ginawa manusia na mapakalbi niya nun so kapkababayaan yan si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah ka kababayaan ka naman bu Allah. O kababayaan ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namiyatan to akap kababayaan ka si ko Allah. Na aya resulta niyan, aya natijan niyan, na kebubayaan kano wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua resulta niyan, na wayaghfir lakum dhunubakum. Iprilar kano wallah so, mga emanan niyan na mga dosa niyo. Gibu kaya babayang nga si ikwallah, kaya babayang nga si iku kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na keparuling nga so babaya wallah, agu emanan niyan na kepenas, kedang kotwa, dus amyan dosa nga. Sama na naging kaya oras tano na miyat talingom man na kebubay ng panayamanan niya na kesempatan tanubong kaya mga oras tano na sabab sa so ayamanan niya na nabitikan na ditaw di makapangungutan na kapakay seta na butang wisa diyan ka badasan tano wala sa pititamanan niyan nagu ayamanan niya na siya pantan wala ko timbarang ang mga tiyuba datarang kaya kapapantagan na tiyo ba na siya pantanuron wa Allah sa mga pamilya tano. Pakandod ng rano buso salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.